פיין, אונז האלט מיר דא דף נ' בית עמוד א' אונטן, מ'האלט אינמיטן די נושא דא, מ'דארף ענדיגן די פרק שנעל, מ'דארף אנהייבן די היינטיגע דף איז די נייע פרק, איז די נושא דא אזוי, מיר גייען מיטן רעדן פון די מנחת חביתין פון די כהן גדול ווען ער איז געשטארבן און מ'האט נאכנישט ממנה געווען א אנדערע כהן גדול, וואס האט מען געזען אז ס'איז געווען א מחלוקת ווער ס'צאלט פאר דעם, צו די ציבור צו זיינע יורשים, איז געווען נאך א מחלוקת, די שאלה איז אזוי, ס'איז זיכער אז מ'האט נישט צוטיילט, שלימה היתה נעשית, נאר ס'איז געווען אזא שאלה, האט מען געברענגט צוויי שלימות אדער איין, האט מען געברענגט א גאנצע עשירית האיפה צופרי און א גאנצע עשירית האיפה ביינאכט, אדער האט מען געברענגט נאר א גאנצע עשירית האיפה צופרי און ביינאכט האט מען גארנישט געברענגט. פיין. איז געווען די שאלה. גייען מיר יעצט צו נאך א שאלה. אמר רבי יוחנן פליגי רבי יוחנן בן דוסתאי ורבנן. רבי יוחנן, וואס איז זייער מחלוקת? אזוי. רבי יוסי בן דוסתאי אומר, מפריש לה שני קמצים של לבונה. קומץ שחרית וקומץ בין הערביים. ורבנן אמרי, מפריש לה קומץ אחד, חצי קומץ בשחרית וחצי קומץ בין הערביים. ווען א כהן גדול ברענגט א מנחת חביתין, so אונז ווייסן מיר אז ס'איז דא א יתרון מעהל, און אין די יתרון מעהל איז געבליבן א מחלוקת וויפיל שמן מ'לייגט, מ'לייגט דריי לוג שמן. לאמיר רעדן פון א סטאנדארט מנחת חביתין, די כהן גדול לעבט און לאכט, דאס איז דיין ארי. יא, איז די כהן גדול לעבט, איז ער ברענגט אזוי, עשירית האיפה און דריי לוג שמן. וואס, מען קומט אריין אין בית המקדש, מען צעטיילט די עשירית האיפה, מען צעטיילט די שמן אויף צוויי. לבונה, וויפיל לבונה האט ער געברענגט? איז נארמאל אויף א מנחה איז דא א קומץ פון לבונה. האט ער דא געברענגט איין קומץ וואס מען האט שפעטער צעטיילט די קומץ אויף צוויי, אדער האט ער געברענגט צוויי קומצן, איין קומץ צופרי און איין קומץ ביינאכט. וואס ליגט אונטער די מחלוקת? רעדן מיר דא ווען די כהן גדול לעבט, יא, די נארמאלע חמץ. וואס? so דו זאגסט אז מען ברענגט איין קומץ. לאמיר זען מיט די גמרא, די גמרא זאגט ס'איז א מחלוקת תנאים. איז רבי יוחנן בן דוסתאי אומר מפריש לה שני קמצים של לבונה, קומץ שחרית וקומץ בין הערביים, ורבנן אמרי ניין, מפריש לה קומץ אחד, חצי קומץ שחרית וחצי קומץ בין הערביים. במאי קמיפלגי? וואס ליגט אונטער די מחלוקת? איז אזוי. רבי יוסי בן דוסתאי אומר, סבר, לא אשכחן חצי קומץ דקריב. נישט דא אזא זאך אז א חצי קומץ איז מען מקריב איז מזבח. און מיט דעם קען נישט זיין אז מען האט געברענגט א קומץ וואס מען האט צוטיילט שפעטער, וועגן דעמאלטס קומט אויס מען מקריב א חצי קומץ. נישט דא חצי קומץ הקרבה, נישט דא אזא זאך. ורבנן סברי, לא אשכחן יתרון דבעי שני קומצים. און די רבנן זאגן פארקערט, אויב איז נישט דא אזא זאך אז א יתרון וואס די תורה איז מחייב אויף איין יתרון צו ברענגען צוויי קומצן, און ממילא אויב די תורה זאגט מען ברענגט עשירית האיפה קומט איין קומץ. בעי רבי יוחנן. אין אונזער case איז כהן גדול שמת ולא מינו אחר תחתיו לרב. again. ניין, again. מחלוקת דא איז אזוי. ער ברענגט א גאנצע עשירית האיפה. מיט א גאנצע דריי לוג שמן. וואס מען טוט נאכדעם אין בית המקדש איז מען נעמט די גאנצע זאך fifty fifty, מחצית בערב מחצית בבוקר. מחצית בבוקר מחצית בערב. די שאלה איז, ברענגט ער צוויי קומצים אין לבונה, א גאנצע קומץ צופרי און א גאנצע קומץ ביינאכט, ולא מצינו חצי קומץ דקריב על גבי מזבח? אדער ברענגט ער איין קומץ ולא מצינו עשירית האיפה, וואס די תורה איז מחייב צו ברענגען מער ווי איין קומץ לבונה. און ממילא ברענגט ער איין קומץ, און אזוי מען צוטיילט די עשירית האיפה צוטיילט מען די קומץ. פארשטייסט די מחלוקת? יא. פיין. פרעגט דער רבי יוחנן, אין אונזער case איז כהן גדול שמת און מ'האט נישט ממנה געווען אחר תחתיו. וואס דעמאלטס די הלכה איז אז מ'ברענגט א מנחה שלימה. איז אזוי, לרבנן הוכפלה לבונתו או לא. לרבנן, וואס די רבנן זאגן איינס. איז יעצט ברענגט מען צוויי אדער נישט? וואס איז די שאלה? מי אמרינן? אה אה, לאמיר לאמיר גיין, איז אזוי, מי אמרינן, מתוך שהכפיל את סלתו, היות ס'איז דא דא צוויי גאנצע מנחות, אז ער ברענגט צוויי עשירית האיפות, איינס צופרי און איינס ביינאכט, נישט ער, אז מ'ברענגט, איז אויב אזוי, אויב ס'איז דא צוויי, אויב ס'איז דא צוויי מידות פון סולת, איז אויב אזוי הכפלה לבנותו. או דילמא מאי דגלי גלי מאי דלא גלי לא גלי. אפשר איז די תורה נישט מגלה די ענין אז מ'איז נישט מחצה די סולת די מנחה און מ'ברענגט א גאנצע, איז אויב אזוי איז קען זיין מ'ברענגט טאקע עשירית האיפה צופרי און עשירית האיפה ביינאכט, אבער מ'נעמט ווייטער איין קומץ, און די קומץ ווייטער צוטיילט מען האלב און האלב. זאגט די גמרא. נו, דאס איז א שאלה אויף די קומץ. יעצט זאגט זאגט רש"י די די איבעיא נאר דא לויט רבי יוסי בן דוסתאי ווייל לויט רב I'm sorry נאר לויט די רבנן ווייל לויט רבי יוסי בן דוסתאי איז איז נישט דא קיין סיבה ער האלט דאך אז אין א גוטע טאג ברענגט א כהן גדול א גאנצע קומץ צופרי און א גאנצע קומץ ביינאכט, נישט דא קיין שום סיבה צו זאגן אז ער זאל ברענגען פיר קומצן, יא דאס האט דאך נישט קיין שום היגיון, איז לויט רבי יוסי בן דוסתאי איז פשוט אז מען ברענגט א קומץ ווייל לא מצינו דאס פחות מקומץ בהקרב על גבי המזבח איז פערפעקט, מען ברענגט די זעלבע קומץ בערב און די זעלבע קומץ ביינאכט, אבער לויט די רבנן וואס זאגן אז מען ברענגט איין קומץ צוטיילט אויף צוויי. פארוואס? ווייל לא מצינו עשירית האיפה וואס איז וואס פאדערט מער פון א קומץ, נו, דא דא צוויי עשירית האיפות, צוויי עשרונס, איז אויב אזוי איז יעדער איינס מיט זיין קומץ, אדער מאי דגלי גלי מאי דלא גלי גלי, אבער די בנוגע די שמן, בין לרבי יוסי בן דוסתאי, בין לרבנן מאי, וואס איז מיט די שמן? די שמן איז מען כופל און מען ברענגט זעקס לוג, אדער מען ברענגט ווייטער דריי לוגים און אנשטאטס דריי לוג זאל משמש זיין א עשרון איז דריי לוג משמש צוויי עשרונות. מאי. אמר רבא תא שמע. האי קמצנן. משנה זאגט אז דא פינף קמצין. ס'דא פינף מאל וואס מען ברענגט א קומץ. און אויף די מזבח. און די קומץ לבונה פון די מנחת חביתין שטייט נישט. איז פארוואס שטייט נישט די קומץ לבונה פון חביתין? לכאורה, ווייל די רבנן האלטן אז ביי חביתין איז מען נישט מקריב א קומץ לבונה, מען איז מקריב א חצי קומץ לבונה. און נישט נאר האי קמצין, די האי קמצין זענען פינף, יעצט לויט די רבנן, מיט די מנחת חביתין קומט נישט קיין קומץ לבונה, עס קומט א חצי קומץ ביי יעדע איינס. איז וועגן דעם איז ער נישט אויף די ליסט. אבער אויב דו גייסט מיך יעצט זאגן. איינע פון די זאכן דארט איז לבונה, מען רעדט דארט פון לבונה. נו, א קומץ לבונה איז אויך. יעצט, אויב ביי מנחת חביתין איז דא א possibility פון א כהן גדול שמת ולא מנו אחד תחתיו, דעמאלטס ברענגט מען אפילו לויט די רבנן א גאנצע קומץ צופרי און א גאנצע קומץ ביינאכט, און ואם איתא זימנא דמשכחת לה זיין. זאגט גמרא דאי לא קתני איז דיין תירוץ. קענסט נישט ברענגען קיין ראיה פון א משנה פון א מעשה וואס גייט געשען איינמאל יעדע פאר הונדערט יאר. מען רעדט נישט פון די case. יתיב רב פפא קמיה דשמעתא, אמר רב יוסף בר שמעיה לרב פפא, ומעלה קומץ בחוץ, דאי הוה וקתני, איינע פון די פינף קומצן איז, איינער וואס איז מעלה א קומץ בחוץ און איז חייב כרת אויף דעם. דאס איז איינע פון די קומצים וואס זענען תופס מקום אין הלכה, איז א מעלה קומץ בחוץ, און דאס איז נישט קיין מצוה צו טון פארשטייט זיך, דאס איז א דאי case, און דאס איז א דאי און פון דעם רעדט מען יא. פיין, איז אפגעפרעגט. איז אויב אזוי לכאורה דא דא א שטיקל א ראיה פון די האי קמצין. יא. זאגט די גמרא, מאי הוה עלה? אמר רב נחמן בר יצחק תא שמע. דתניא, כהן גדול שמת ולא מינו כהן אחד תחתיו. איז וואס די הלכה איז, שלימה שחרית, א גאנצע עשירית האיפה צופרי, שלימה בין הערביים, זאל איך number one. Okay. ומפריש לה שני קומצים, קומץ שחרית קומץ בין הערביים. ומפריש לה שלושה לוגין, לוג ומחצה שחרית לוג ומחצה בין הערביים. זייער אינטערעסאנט. דא דא אביסל אינטערעסאנטע זאך דא. כהן גדול מת ולא מינו אחד תחתיו. איז די הלכה איז אז מען ברענגט די שלימה. שלימה בבוקר און שלימה בערב. אזוי האט מען געזען. אויב ס'איז נישטא קיין כהן גדול ברענגט מען צוטיילט מען נישט די חביתין. אזוי האט מען געזען נעכטן אין די משנה. ניין. איך רעד פון מארגן, געשטארבן נעכטן, איך רעד פון מארגן. מ'האט אנגעהויבן די טאג נישטא קיין כהן גדול. וואס איז יעצט? די הלכה איז שלימה, דאס איז אליבא דכולי עלמא. יעצט, מ'ברענגט צוויי קומצן, אבער מ'ברענגט די זעלבע amount פון שמן. איז אמר ר' מני, אילימא רבנן, עס איז זאגן אז דאס איז די רבנן. און און די רבנן וואס האלטן בדרך כלל מען ברענגט איין קומץ לבונה, און דא ברענגט מען צוויי, אבער פושט אין די בעיא אז מען ברענגט טאקע מיט יעדע עשרון ברענגט מען א קומץ, איז א פראבלעם, ווייל מאי שנא ללבונתא דהכפלה און מאי שנא שמנא דלא הכפלה, ס'איז זייער funny, וואס איז פשט אז די שמן ברענגט מען צוויי עשרונים מען ברענגט די זעלבע amount פון שמן, איז די שמן האט מען נישט מכפיל געווען און די לבונה האט מען יא מכפיל געווען, מאי שנא? אלא מוז מען זאגן רבי יוסי בן דוסתאי, דאמר חביתא כהן גדול בעלמא שני קומצין בעי, און אין הכי נמי טאקע לבונה לא הכפלה, און שמן אויך איז וועגן דעם לא הכפלה. זאגט די גמרא, עס קען נישט זיין די רבנן רעדן, ווייל אויב די רבנן רעדן דא, וואלטן זיי געדארפט זיין consistent. אויב זיי האלטן יעצט אז היות מען ברענגט דאפלט די amount פון מעהל, דארף מען דאפלען די אנדערע ingredients וואס מען ברענגט, און וועגן דעם זאגן זיי מען ברענגט דאפלט די לבונה, פארוואס דאפלען זיי נישט די שמן? און מיט דעם אז מען דאפלט נישט דא די שמן, רעדט מען דא פון רבי יוסי בן דוסתאי. און ער האלט טאקע אז מען דאפלט נישט גארנישט. ס'איז דאפלט די סולת. אבער מאי דגלי גלי מאי דלא גלי לא גלי, און וועגן דעם ברענגט מען די זעלבע amount פון לבונה און די זעלבע amount פון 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 שמן ווי די כהן גדול ברענגט בחייו. זאגט די גמרא. Exactly, ער האלט אז א כהן גדול, און דא אויך ברענגט מען צוויי קומצים. איין קומץ בשחרית איין קומץ בערב. איז זאגט די גמרא, ומידי שמן לרבי יוסי בן דוסתאי לא איכפל, ושמנא לרבנן נמי לא איכפלו. זאגט די גמרא פון דעם אז רבי יוסי בן דוסתאי איז נישט כופל, איז קומט אויס די רבנן זענען אויך נישט כופל. עס קומט אויס אזוי די הלכה, אז כהן גדול שמת ולא מניח תחתיו. און די הלכה איז מ'איז נאר כופל די שמן. That's it. און לויט די רבנן ברענגט מען א חצי קומץ לבונה בבוקר חצי קומץ בערב, און די זעלבע שלושה לוגין לכולי עלמא, און finito. אמר רבי יוחנן הלכה כרבי יוסי בן דוסתאי. פרעגט מען אים אמר רבי יוחנן אמר רבי יוחנן הלכה כסתם משנה, ותנן חמשה קמצנן, און אונז האבן פריער געזען אויף די משנה חמשה קמצנן איז לכאורה יא א ראיה ווי די רבנן. קענסט מיר נישט זאגן דאי לא קתני ווייל מען רעדט דא פון נארמאלע קומץ בחוץ. זאגט די גמרא, תרי אמוראים אליבא דרבי יוחנן. ס'איז מחלוקת אמוראים אליבא דרבי יוחנן, פרעגט תוס', וואס הייסט הלכה כרבי יוסי בן דוסתאי? תימה, הלכתא דמשיחא. אינטערעסאנט. פיין. הדרן עלך התחלת. זאגט די הייליגע משנה. זאגט די הייליגע משנה, כל המנחות באות מצה. אלע מנחות וואס מען ברענגט אין בית המקדש דארפן זיין נישט חמצ'דיג, דארפן זיין מצה'דיג. חוץ מחמץ שבתודה ושתי לחם שאין באות חמץ. So ס'איז דא צוויי צוויי מאל וואס מען האט געברענגט חמץ. די שתי לחם און און פון די פערציג חלות פון תודה איז צען פון זיי זענען געווען חמץ. יעצט ווי אזוי האט מען געמאכט די חמץ? So מ'דארף געדענקן אז די שתי לחם און די חלות תודה האבן זייערע פונקטליכע amounts פון סולת וואס מ'דארף ברענגען, מ'דארף ברענגען א עשרה. יעצט אויב דו גייסט ברענגען שאור און דו גייסט צולייגן שאור ווייל דו ווילסט עס מחמץ זיין, איז דעמאלטס גייט זיין מער מעהל, לייגסט דיך צו, מ'טאר דיך נישט צולייגן, איז דאס א פראבלעם. און וואס טוט מען? איז ר' מאיר אומר, השאור בודד להן מתוכן ומחמצן. So basically וואס מ'האט דא געדארפט טון איז אזוי, מ'האט געדארפט ארויסנעמען פון די עשרה פון די תודה, פון וואס איז dedicated פאר די חלות, און מ'האט ארויסגענומען א געוויסע amount און מ'האט געמאכט חומץ פון דעם אליין. יעצט דאס איז א גרויסע פראבלעם, אה, ס'איז זייער, זייער שווער צו טרעפן צייט פאר דעם. So דאס לכאורה, so לאמיר זען. So ר' מאיר אומר השאור בודד להן מתוכן ומחמצן. רבי יהודה אומר, אף היא אינה מן המובחר, דאס איז נישט גוט. זאגט רש"י, ווייל אויב דו ברענגסט נישט קיין גוטע seasoned sourdough גייט עס נישט ארבעטן, meaning דו נעמסט יעצט מתוכן, ס'וועט נישט זיין יפה, איז וואס טוט מען וועגן דעם? אלא מביא את השאור, מען ברענגט פון דעם שאור, ונותן לתוך המידה, לייגט עס אריין אין די measuring cup, און ממלא את המידה, און finish, מען measure ט עס צוזאמען, אזוי איז דאס א חלק פון די measurement פון די עשרה. אמרו לו, אף היא עושה חסרה יתירה, you never gonna get the perfect amount, אזוי דאס איז נישט קיין ווערטשאפט, גייסט רעכענען דא סולת מיט מיט sourdough, ס'ארבעט נישט. נו נו, איז מחלוקת ר' מאיר ר' יהודה ווי אזוי מ'איז מחמץ די לחמי תודה און די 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 צען לחמי תודה און די שתי לחם, בעו מיניה רב פרידא מרבי אמי, מנין לכל המנחות שהן באות מצה. ווי ווייסט מען דאס וואס די משנה זאגט אזא statement אז כל המנחות באות מצה? פאר ווי לאנג? אכצן מינוט איז נישט פון וואס מען רעדט. אכצן מינוט איז נישט פון דעם רעדט מען. פרוביר צו מאכן חמץ אין אכצן מינוט, כ'גיב דיך טויזנט דאלער. הונדערט אכציג מינוט קענסטו נישט מאכן קיין חמץ. ס'ארבעט נישט דאכט זיך מיר. זאגט די גמרא אזוי, בעו מיניה ר' פרידא מר' אמי. מנין לכל המנחות שהן באות מצה. זאגט די גמרא מנא לן. דכתיב בה. איז אזוי, דכתיב בה כתיב בה, דלא כתיב בה, איז אזוי. ס'דא געוויסע מנחות וואס דארט שטייט בפירוש אין די תורה עס דארף זיין מצה. און דאס שטייט נישט אז עס זאל זיין מצה, איז כתיב זאת תורת המנחה, הקריב אותה בני אהרן לפני ה' על פני המזבח והנותרת ממנה יאכל אהרן ובניו מצות, תאכל. אה, שטייט דאך להדיא אז עס זאל זיין מצה. אמר ליה, מצוה לא קא מצוה לא קא מיבעיא לי. איך ווייס אז לכתחילה זאל עס נישט זיין חמצ'דיג. כי קא מיבעיא לי לעכב, וויאזוי ווייסטו אז ס'איז מעכב אז ס'דארף זיין מצה? אמר ליה לעכב נמי כתיב לא תאפה חמץ אלא מצה. פיין, לא תאפה חמץ, לא תאפה חמץ. ס'איז א פסוק, לא תאפה חמץ. לא תאפה חמץ. איז אויב אזוי, איז דא א פסוק למצוה, איז דא א פסוק לעכב, פון דעם ווייס איך אז כל המנחות באות מצה. מתקיף לה רב חסדא ואימא לא תאפה חמץ אלא שעיר. זאל זיין שעיר. וואס מיינט שעיר? שעיר, שעיר, איז האט געוויסע סימנים וואס וואס אז עס האט זיך שוין אנגעהויבן די process פון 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 נתחמץ ווערן, ס'איז כיסופי פניו, ס'איז דא קרני חגבים, ס'איז דא, ס'האט זיך אנגעהויבן די process, again, ס'איז נישט שאור, ס'איז זייער ווייט פון שאור, אבער ס'איז שוין, ס'האט אנגעהויבן די process, איז אזוי, זאגט די גמרא, עס קען זיין אז נו, חמץ איז עס נישט, איז אפשר ווען די תורה זאגט לא תאפה חמץ, זאגט אז לא תאפה חמץ, אבער מצה דארף עס נישט זיין, עס קען זיין א monkey אין די middle, עס קען זיין שעיר, זאג מיר שעיר דמאן, אי דר' מאיר, די שעיר דר' מאיר, איז לרבי יהודה מצה מעליא, אי דרבי יהודה לר' מאיר חמץ מעליא. יא, זאג מיר אזוי, וועלכע שעיר רעדט די תורה פון? איז רעדט מען פון שעיר דר' מאיר, וואס רעדט מען פון כיסופי פניו? כיסופי פניו מיינט אז די coloring האט זיך געטוישט. איז אויב אזוי, איז אזוי, אויב דאס מיינט די תורה, איז okay, די אמת איז, meaning, כל חד לפום שיעורא דיליה, לכאורה דאס גייט די גמרא ענטפערן. די גמרא'ס קשיא איז אזוי, ווען רעדט מען פון שעיר פון ר' מאיר, איז לויט רבי יהודה איז עס מצה, און ווייטער ביסטו אין די category פון כל המנחות באות מצה. אויב רעדט מען פון די שעיר פון רבי יהודה, אליבא דר' מאיר איז עס חמץ און שטייט לא תאפה חמץ. וואס איז די תירוץ? תירוץ איז אז לויט ר' מאיר, meaning מיין שאלה איז אז שעיר whatever you call it, יא? לאמיר זען. זאגט די גמרא, מתקיף לה רב חסדא, ואימא, ואימא, לא תאפה חמץ אלא שעיר, זאג מיר די שעיר דמאן. אי דר' מאיר לרבי יהודה מצה מעליא, אי דרבי יהודה לר' מאיר חמץ מעליא. גמרא אי דר' מאיר לר' מאיר מדלקי עליה חמץ. אי דר' מאיר לר' מאיר מדלקי עליה חמץ, אלא דרבי יהודה לרבי יהודה. ניין, זאגט רשי פארקערט, אילימא דר' מאיר לרבי יהודה מצה מעליא, ניין דאס אבער דאס האט די גמרא דאך שוין געזאגט, אלא דרבי יהודה, אי דר' מאיר לר' מאיר מדלקי עליה חמץ, איין מינוט, אלא דרבי יהודה לרבי יהודה, אזוי שטייט אין די גמרא. ניין, די זייט גירסא קומט צוריק צו די גמרא'ס גירסא. I guess די זאך איז אז אז די שאלה איז די שאלה איז נישט אליבא דר' מאיר. ווייל לויט ר' מאיר וואס האט טאקע סאך א מער א חמצ'דיגע שיעור פון שעיר, אבער ער האלט אז מ'איז לוקה אויף דעם. און ממילא אויב מ'איז, עס איז נישטא קיין כרת אבער מ'איז לוקה אויף דעם. אזוי מיין איך. קען זיין, קען זיין אז דא כרת, איך ווייס נישט דאס איז. איז לויט ר' מאיר, אז אויב מ'איז לוקה אויף דעם, איז אויב אזוי איז עס בכלל חמץ. פיין, די שאלה איז נישט אליבא דר' מאיר, די שאלה איז אליבא דרבי יהודה. אליבא דרבי יהודה וואס ער האט א שיעור שעיר וואס איז ממש ערגעץ אינדערמיטן, ס'איז נאכנישט קיין חמץ, אבער ס'איז שוין נישט מצה. די שאלה איז, לויט לויט רבי יהודה, אז מ'איז נישט לוקה אויף דעם, איז דא אזא שיעור, איז אפשר האסטו שוין נישט קיין ראיה פון די פסוק אז דארף זיין מצה ווייל ס'קען זיין ס'איז שעיר. כ'מיין דאס איז די וואס די גמרא זאגט. דאס איז וואס די גמרא פרעגט. יא? לויט ר' מאיר איז מען לוקה אויף שעיר. איז אויב אזוי נישטא קיין שאלה אליבא דר' מאיר. וואס? די שאלה איז לויט רבי יהודה. ניין. זאג איך נישט. א מינוט. ניין. I'm sorry, ביסט גערעכט. איז לויט איז אזוי. ר' מאיר, ר' מאיר האט מער א מצה'דיגע שיעור, יא קשה כסיפי פניו. ס'איז יא. איין מינוט. ס'איז פריער אין די process. ניין, ס'איז די דאס דאס. איין מינוט לאמיך זעהן. סאו ס' sound ט אזוי. ס' sound ט. ס' sound ט אז דא די צוויי מחלוקת ר' מאיר און רבי יהודה. Oh wow, קוק וואס ער לייגט דא צו אין די זייט. איך מיין ס'דא די צוויי מחלוקת ר' מאיר רבי יהודה. number one וואס איז שעיר און וואס איז וואס איז שעיר? די צווייטע שאלה איז אויב שעיר איז האט א דין חמץ. ניין. ניין. זיי זאג איך ס'איז נאך א מחלוקת. ניין. וואס איז שעיר? אין הכי נמי, לויט ר' מאיר, ס'איז נאר לויט רבי יהודה, ביסט גערעכט, פשט איז דא די צוויי מחלוקת'ן, ר' מאיר איז מחמיר אויף ביידע, ר' מאיר האלט, עי, פיין, איך מיין איך האב עס יעצט, איך מיין איך האב עס, okay, טשעפע נישט, איך מיין איך האב עס, עי, שעיר לויט ר' מאיר איז חמץ, חמץ 100%, לויט רבי יהודה איז עס א monkey in the middle. ס'איז מחלוקת number one. די צווייטע שאלה וואס איז שעיר? לויט ר' מאיר איז שעיר אויף א פריערדיגע stage, ככסיפי פניו, קומט אויס לויט ר' מאיר ככסיפי פניו איז שוין חייב כרת. און לויט רבי יהודה ככסיפי פניו מעגסטו עסן פסח. איין מינוט, אבער און וואס איז שעיר? קרני חגבים. אבער אפילו איינער וואס עסט קרני חגבים איז פטור. ווייל ס'איז נישט חמץ. דאס איז שעיר, קרני חגבים. און קרני חגבים איז נישט איז נישט חמץ. ס'איז נישט שאור. נאך שפעטער. ער האלט נישט ווי ר' מאיר. ער האלט אז ר' מאיר'ס מצה, ר' מאיר'ס כרת מעג איך עסן פסח. ניין! זיינס טאר מען נישט עסן. ווייל ס'איז שעיר, שעיר טאר מען נישט עסן. אבער נישט חייב כרת אויף דעם. ס'קען נישט געטון אזא זאך, ס'איז אסור מדרבנן. ווייל ס'איז שוין אינמיטן די process, ס'איז נישט שאור. איז יעצט זאגט מען אזוי, לויט ר' מאיר איז האסטו גארנישט אויפגעטון פון זאגן אז לא תאפה חמץ, נאר שעיר, ווייל שעיר איז חמץ. יעצט, לויט ר' מאיר שעיר אליבא דרבי יהודה, איז דאך מצה בעלמא, איז כל מלאכות באות מצה. איז דארפסטו רעדן פון רבי יהודה שעיר אליבא דרבי יהודה. וואס רבי יהודה שעיר וואס דאס איז קרני חגבים. לויט ר' מאיר איז עס חמץ, מיין האט נישט קיין שאלה, לויט ר' מאיר אפילו פריער איז שוין חמץ. אבער לויט רבי יהודה שעיר אליבא דרבי יהודה איז קען זיין, און ווען די תורה זאגט לא תאפה חמץ, דו האסט דאך א נייע גדר, וואס דאס איז שעיר, עס קען זיין אז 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 דאס איז. פיין, דאס איז די שאלה. דאס איז די שאלה, דאס איז די מתקיף לה. פיין, דאס איז די ערשטע מתקיף לה. מתקיף לה ר' נחמן בר יצחק, ואימא לא שופך חמץ אלא חלוט. אה. חלוט, חלוט איז מיט הייס וואסער. חלוט איז ווען מען גיסט הייס וואסער אין די מעהל, און דעמאלטס איז ס'הארגעט די enzymes, און ס'קען נישט ווערן, ס'קען נישט ווערן חמץ. עס קען זיין אזוי וויל די תורה זאלסט עס טון. זאגט די גמרא, ואימא לא שורף חמץ אלא חלוט, זאגט די גמרא חלוט מאי ניהו, רביכה, אה, ס'איז דא אזא, ס'איז דא א, ס'איז דא אזא, ווי הייסט עס? איינע פון די מנחות, נו, זאגט די גמרא, אי דכתיב רביכה, כתיב בה רביכה, והא דלא כתיב בה רביכה. אה, זאגט די גמרא, I mean די גירסא וואס, אי דאתא רביכה כתיב בה רביכה, אי דליכא רביכה לא כתיב בה רביכה. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט וואס דו ווילסט. דו ווילסט זאגן אז אלע מנחות דארפן זיין רביכה. זאגט די גמרא, חלוט. זאגט די גמרא, ניין, ס'איז דאך דא מנחות וואס די תורה זאגט זאל זיין רביכה. קומט דאך אויס אז דאס וואס די תורה זאגט זאל זיין רביכה איז טאקע חלוט, און דאס וואס נישט איז נישט חלוט. ווייל ווען יא, די תורה ווייסט דאך וויאזוי מ'הייסט צו מאכן עפעס חלוט. ואימא דכתיב בה רביכה מצוה ברביכה דלא כתיב בה רביכה אי בעי רביכה ליתי אי בעי מצה ליתי. ניין, אפשר וואס ער מיינט צו ברענגען איז אזוי, איז ווען דו זאגסט כל המנחות באות מצה, איז קען זיין די תורה זאגט אזוי, ווען איך זאג דיך צו מאכן רביכה מוזטו מאכן רביכה, אבער ווען איך זאג נישט צו מאכן רביכה דארף נישט זיין מצה, עס קען זיין אדער רביכה אדער מצה. שאלה number two פון ר' נחמן. די ערשטע שאלה איז געווען, די ערשטע געווען רב חסדא. רב חסדא זאגט אז אז דו זאגסט מיך אז כל מנחות באות מצה, ווייס איך פון דעם וואס שטייט לא שופך חמץ, איז ערשטנס קען זיין לא שופך חמץ, אבער לרבי יהודה אליבא דרבי יהודה קען זיין שעיר. די צווייטע שאלה איז אז פון רבי נחמן אז ס'קען זיין אז לא שופך חמץ נאר חלוט. יעצט optional חלוט, אמאל איז עס חלוט למצוה, אמאל איז חלוט ל optional. מתקיף לה רבינא, ואימא לא שורף חמץ, למקים גברא בלאו, בעלמא, אבער פסילה לא מיפסלא. קען זיין אז לא שורף חמץ מיינט אז ס'איז דא א לאו פון ברענגען א מנחה חמץ, אבער אויב דו האסט געברענגט א מנחת חמץ, שיהיה, האסטו געברענגט, יעצט האסטו עובר געווען אן עבירה, אבער דו האסט געברענגט, איז א כשר'ע מנחה, האסט נאר עובר געווען א לאו, איז אלא מנלן, כדתניא מצה יכול מצוה, תלמוד לומר תהיה, הכתוב קל וחומר. און finish, דאס האט געענטפערט אלע קשיות פון פריער. ס'שטייט מצה, נישט מצה, תהיה. מצה, תהיה, לעכב, פון דא ווייס איך אז כל המנחות באות מצה. נישט קיין חלוט, נישט קיין שעיר, נישט קיין גארנישט, נישט קיין וואס איז געווען די, נישט די, נישט לעכב אויך, finish, מצה לעכב. ניין, וויאזוי מאכט מען, וויאזוי מען מאכט עס, מאכט עס מצה. ס'ווערט נישט חמצ'דיג. יא, בעו מיניה רב פרידא מרב אמי מנין לכל מנחות שאינו לוש בפושרין. און משמרן שלא יחמיצו, וויאזוי ווייסט מען אז מען מען קנעט אלע מנחות מיט ווארעמע וואסער, און מען וואטשט אז ס'זאל נישט ווערן חמץ? נלמדנו מפסח דכתיב ושמרתם את המצות. נו, אפשר לערנט מען עס פון פסח, וואס דארט שטייט ושמרתם את המצות, אז ס'דא א מצוה אז מען דארף אכטונג געבן אז ס'זאל נישט ווערן עס זאל נישט ווערן, meaning מען מאכט שוין מיט חלוט, און מען מאכט שוין מיט חלוט, און מאכט מען עס מיט ווארעמע וואסער, מאכט עס מיט ווארעמע וואסער דארף מען אכטונג געבן עס זאל נישט חמצ'דיג ווערן. איז נעמט מען ארויס פון פסח וואס דארט שטייט ושמרתם את המצות איז דא א חיוב שמירה אויף די אויף די אויף די מצה זאל נישט חמצ'דיג ווערן. אמר ליה בגופא כתיב מצה תהיה. וואס מיינט דאס? תהיה ליינט ער החייהו. וואס מיינט דאס? געב אכטונג, געב אכטונג אויף דעם. וואס מיינט החייהו? Keep it alive? יא, איך רעד פון די לשון החייהו. יא, אבער פריער האט ער געזאגט לעכב און נישט געזאגט די ווארט החייהו. אז תהיה, meaning מאך זיכער, ס'זאל זיין, תהיה מיינט זאל זיין, איז זע ס'זאל בלייבן. די גמרא והפלגת לעכב, פרעגט די גמרא משה חיים'ס קשיא, דו האסט דאך גענוצט די תהיה צו זאגן אז ס'דארף זיין לעכב, אז ס'דארף זיין מצות לעכב, זאגט די גמרא אם כן לכתוב קרא מצה היא, יא היא באבו יוסי היי, מאי תהיה שמע מינה תרתי. אמרו לרבנן לרב פרידא, רבי, רבי עזרא בר בריה דרב אבטילס, היא אסירא לרבי אלעזר בן עזריה די אסירא לעזרא, קא אבבא. דו ווייסט ווער שטייט ביים טיר? רבי עזרא בר בריה דרב אבטילס, וואס איז א צענטער דור פון רבי אלעזר בן עזריה, וואס איז א צענטער דור פון עזרא הסופר. ער שטייט ביים טיר. אמר מאי כולי האי? אי בר הריין, יאה. אי בר אריין אי בר אבוהן יאר. אה, די גמרא by the way, דאס דארף זיין א נייע bumper sticker. יא? איז זאגט ער אזוי, איז ער א תלמיד, זאגסט מיר אז ער איז א צענטע דור פון רבי אלעזר בן עזריה, by the way איז א כהן, יא, א חשוב'ע זאך, א צענטע דור פון רבי אלעזר בן עזריה, איז א צענטע דור פון עזרא הסופר. זאגט ער אזוי. עס איז קלויזנבורגער רב style, יא ממש אזוי. ניין, איז אזוי, אי בר הריין, אויב איז א תלמיד חכם, פשש מורא'דיגע זאך. איז ער א תלמיד חכם און א יחסן, זייער א פיינע זאך. איז ער נאר א יחסן נישט קיין תלמיד חכם, וועט ער פארברענט ווערן. איז אזוי, אי בר הריין, יא. אי בר הריין אי בר אבוהן, איז יא, קען מען זאגן יא ויא. איז דאך מורא'דיג גוט. אי בר הריין ולאו, אי בר אבוהן ולאו בר הריין, איז אשת חלטה. אמרי ליה בר הריין, א תלמיד חכם. אמר ליה ליל ולייתי. זאל ער אריינקומען. חזייה דהוה עכירא דעתיה. האט רב פריידא געזען אז די גאסט זיינע איז אביסל באדאוסט. פתח ואמר, אמרת לה' אדוני אתה טובתי בעלליך, אמרו כנסת ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, רבונו של עולם, החזק לי טובה שדעתיך בעולם. כלל ישראל זאגט פארן אייבערשטן, appreciate the fact אז אונז האמיר אונז האמיר מקדש שם שמים, אונז האמיר געברענגט דיין נאמען אויף דער וועלט. אמר לה, זאגט דער אייבערשטער צוריק, טובתי בעלליך, איני מחזיק טובה אלא לאברהם, it's not about you, איני מחזיק טובה אלא לאברהם יצחק ויעקב שידעני תחילה בעולם, שנאמר לקדושים אשר בארץ המה ואדירי כל חפצי בם. איך זע, איך ווייס זייער גוט ווי דאס קומט דא אריין, אבער דאס זעהן א מינוט, אבער איך האב א guess, meaning I have a guess, אבער. איז זאגט די אייבערשטער דיך, כלל ישראל זאגט באשעפער appreciate, ווייסט איך בין מקדש שם שמים, זאגט די אייבערשטער ס'קומט זיך נישט פאר דיך, ס'קומט זיך אברהם יצחק ויעקב, כיוון דשמעיה דקאמר אדיר, יעדער ווער זאגט אדירי כל חפצא בם פתח ואמר, האט שוין ר' עזרא געזאגט ער האט זיך דערמאנט א שטיקל אגדתא וואס האט געהאט צו טון אויכעט מיט אדיר, עס איז אזא רעבישע שמועס, דאס הייסט ער זאגט אזא זאך, האט ער זיך דערמאנט, און ער האט געזאגט, יעצט וואס וויל ער מיט די קדושה פון ווייל ער איז זיך מתייחס צו זכות אבות, קען זיין דאס איז וואס ער וויל דא, יא, ווייל ער דערמאנט זכות אבות, אברהם יצחק ויעקב, מען רעדט פון א יחסן, און מען געבט אים דאס, מען רעדט אז פון דעם אז די אייבערשטער appreciate כלל ישראל וועגן זכות אבות, קען זיין דאס איז די appreciation וואס ער האט, ווייל אזוי ווי ס'איז דא appreciation אברהם יצחק ויעקב איז דא appreciation פאר רבי אלעזר בן עזריה און פאר עזרא הסופר, די קדושים אשר בארץ המה, יא, בעצם דאס קען זיין די סיבה פארוואס ער ברענגט אויף די און דאס איז די סיבה פארוואס ער איז down און איז trying, ווייל בעצם איז א negative statement. יא, וויאזוי ווילסטו הייבן איינעמ'ס spirit מיט א negative statement? לכאורה די סיבה פארוואס איז ווייל ס'איז א יחוס statement. יא, אז די אייבערשטער זאגט אז איך appreciate נישט דיך פאר דיך, איך appreciate דיך פאר דיין יחוס. אזוי, איך טראכט אזוי יעצט, איך ווייס נישט. anyway, איז האט ער זיך דערמאנט אדער, איך ווייס מ'טרייבט מיך, איך גיי שוין ענדיגן. איז. פתח ואמר, יבוא אדיר, זאל די אדיר קומען ויפרע לאדירים. ויפרע לאדירים, מאי אדירים? באדירים. okay, וואס מיינט דאס? איז אזוי, יבוא אדיר זה הקדוש ברוך הוא דכתיב אדיר מרום השם, ויפרע לאדירים, און ער זאל ער זאל זיך נוקם זיין פאר די אדירים'ס וועגן, אלו ישראל שנאמר ואדירי כל חפצי בם, יא, וואס מיינט אדירי כל חפצי בם? מיינע אדירים, כל חפצי בם, מיין גאנצע רצון איז אין זיי. מאי אדירים? אלו מצרים דכתיב, צדיק איז במים אדירים, באדירים אלו מים שנאמר כל זמן רבים אדירים איש ברעהו. יבוא ידיד, בן ידיד, ויבנה ידיד, לידיד, בחלקו של ידיד, ויתכפרו בו ידידים. איז אזוי, וואס מיינט דאס? יבוא ידיד זה שלמה המלך כתיב וישלח ויד נתן נביא כשמו ידידיה בעבור השם. so, זאל שלמה המלך קומען, בן ידיד זה אברהם, דכתיב מה לידידי בביתי. ויבנה ידיד, ער זאל בויען די ידיד, דאס איז בית המקדש, דכתיב מה ידידות משכנותיך, משכנותיך. משכנותיך. לידיד זה הקדוש ברוך הוא דכתיב אשירה נא לידידי בחלקו של ידיד זה בנימין שנאמר לבנימין אמר ידיד השם ישכון לבטח עליו ויתכפרו בו ידידים אלו ישראל דכתיב נתתי את ידידות נפשי בכף אויביו יבוא טוב ויקבל טוב מטוב לטובים יבוא טוב זה משה דכתיב ותרא כי טוב היא ויקבל טוב זה תורה דכתיב כי לקח טוב נתתי לכם מי טוב זה הקדוש ברוך הוא דכתיב טוב השם טוב השם לכל. לטובים, אלו ישראל דכתיב ויטיב השם לטובים. יבוא זה, ויקבל זאת מזה, לעם זו. יבוא זה זה משה דכתיב כי זה משה האיש. די וואכעדיגע פרשה. זעסט ער האט געוואלט אז דעמאלטס איז מארגן וואלט עס אויך געווען די וואכעדיגע פרשה. okay anyway, זה משה האיש, ויקבל זאת זה תורה, דכתיב וזאת התורה אשר שם משה, מזה זה הקדוש ברוך הוא דכתיב זה אלה הוויה לעם זו אל ישראל שנאמר עם זו גניזו. גיימער דא בלייבן, און מורא'דיגע געוואלדיגע זאכן האבן מיר געזען, ווייל ער האט אנגעהויבן די שמועס, יא, אונז ווייסט מען נאך אלץ נישט ווי ס'איז אנגעקומען דא, ווייל מ'האט גערעדט פון ר' פריידא, פיין, רעד דא פון ר' פריידא, ושלום.